zweeten Dag a mir sëtzen am Apothekenmuseum. De Mäerti an d'Murel si lo just aus dem aus dem Wellness erëm, aus dem Kosmetik und Wellnessinstitut Atlantis. Voilà, also, mir waren gëschter op Combichrist, hunn ech och e bësse gefilmt, dat weisen ech einfach elo no dësem Vlog aplaz virdrunner, well et war esou vill Kaméidi, datt ech näischt konnt soen. Also maache mer dat dann einfach dono, also ech maache souwisou wahrscheinlech iergendeppes, firwat erklären ech dat elo, ech dat war jo elo souwisou geschnidden. De Mäerti erkläert eis elo wéi de Wellness war. Wellness war, wat war, war net typesch epesch. E war legend, wait for it, daring. Genau. Wat hutt der da gemat kritt am Wellness? Keng Ahnung, ech lung do an ech war wierklech entspaant an d'Sar huet mech do gutt gekniet an alles. Dat kléngt no Mat Hunneg ageschmiert, mä Dat kennen ech soss nëmme vun der Reeperbahn. Mat Hunneg aschmieren a Wellness. Sou, mär hunn och iwwregens och alt erëm Schung, déi futti sinn. Dat si lo dat zweet Puer Schung, wat futti ass. Wéi eng? Déi rout? Jo, mee ech hu se gefléckt, war eng Schrauf déi lass war. Oh, da sinn se jo net futti. Jo, mee se ware virdru fräi. Ech sinn domadder duerch d'Géigend gelaf. Ech sot, Nee. Keefs de lo neier? Nee, si se awer. Ech hunn, et war esou eng Schrauf eben, déi lass war. Oh, dann hu mir jo nach Chance. De Mäerti waart ganz gespaant op säi Béier. War ech am Starbucks. Mee war awer schonn am Starbucks hei. Epesch, epesch. Dat finn ech mech elo gutt. Jo. Wou ass de Mäerti? Keng Ahnung, ech weess och net. Do steet en. Do steet en. En huet awer ëmmer nach kee Kaffi. Come aboard, you little buccaneer! Do what you want cause the pirates we are the pirates! You're har-fiddle-dee-dee, being a pirate is alright to be. Do what you want cause a pirate is free. You are a pirate, you are a pirate! Hues dat elo gemaach? Fucking God. Schlafe mat Flip-Flops. Effektiv. Et leeft wierklech mat Flip-Flops hei ronderëm. Gleefs de net. Also, Starlog 3 2.5 6 1. Voilà, also mir sinn nach ëmmer den zweeten Dag, no deem mer ukomm sinn, beziehungsweise den éischten Dag, no deem mer ukomm sinn, whatever. Mär sëtze grad hei beim, bei der Parkbühne. Hannert eis spillt Eisbrecher, mee et ass esou voll, datt mer net méi erakomm sinn. Also sëtze mer hei iergendwou an engem Café matzen am Wald, voll am Bësch eigentlech, sënnlos ënner zwou Luuten dee Leen, voll am Bësch, a mär drénke grad Irish Coffee. D'Mireille, nächst Katastroph ass perfekt, d'Mireille huet festgestallt, datt se seng Zigarette vergiess huet. De Mäerti fënnt dass toll, mär bleiwen hei well et ass bëlleg an mär sëtzen am Fong, gesäit een net wierklech, gesäit een datt et naass ass? Gesäit een et? Mäerti kuckt Dass, jo, dass naass. Et ass nämlech iergendwéi massiv naass, mee jo mär sëtzen hei e bëssen ënner Daach ënnert engem Bam an dofir ass den Dall ze naass. Mär maachen eis méi spéit nach eng Kéier. Also wéi gesot, Samschde Stardaten, Stardaten ginn nach ëmmer virdrunner. Neie Salon gëtt et muer. Sou. Sou, also mir sëtzen ëmmer hei Eisbrecher Concert, hu se eis wéi virdrunner schonn bemierkt net méi eragelooss. Mir hunn awer elo schonn eppes gedronk. Deng heiste Milch war net waarm. Nee. Okay. Op wat waarde mir? Op de Jägermeister. Jägermeister huet grad e Vull virun d'Linn geschoss. Effektiv. Okay. Ah jo, an ech hat een nieft mer op der Toilette, der huet Kronkorken gepisst. Ech hat dat just esou bemierkt. Jo, jo. Dat war lo eekleg. Dat war eekleg. Ech wollt der eng ganz ganz wichteg Fro stellen. Sënnlos zu Leipzig, ëmmer nach zweeten Dag. Mär si lo hei bei der Agrarhalle, kurze Eindrücke an esou weider. Ech hu mam Mäerti schonn wat gedronk? Mead Classic, Mead Classic ass wuel fein. Also Mead Classic, e Liter. E Liter Weissbier, e bësse Jägermeister, e bësse Jägermeister an jo Mead Classic. Also dat ass op alle Fall anstänneg ne. D'Lynn huet sech pierce gelooss an ass säitdeem net méi opzefannen. Säitdeem dat net méi opzefannen ass, ass d'Vero an d'Murel och e bëssen opbruet an si sichen hatt elo. Si ginn et morgen duerchsichen, ob iergendwou eent opgedaucht ass. Et ass jo net esou, wéi wann d'Lynn hätt kinnte waarde bis d'Vero aus der Vakanz erëm ass an dann einfach bei si an de Piercing. Nee, et huet missen elo hei gewiesst gi, gell? Jo, si mol gespaant, wéi dat weidergeet. Op alle Fall. Mär drénken eise Mead hei eidel an hoffen, datt si iergendwann erëmkommen an dann geet d'Murel nach bei de Coiffeur. Mär ginn nach een huelen, schonn erëm een.